Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb rov qab mus saib lawv txoj kev lej thib 13 uas yog dam, tus choj dam nyob rau txoj kev lej thib 13 hauv nroog Luam Pha Npas yog. Ntawm no yog ib txoj kev yog lub thaj hwm tshiab uas yog lawv nyuam qhuav tshom tshiab nyob rau lub zos Xaaj Hais na, uas yog lawv xuas cov npav loj thauj cov tsheb loj li qhov nej pom ntawm no ntawm tus dej Nab Khoom hla lug tus choj dam ntawd yog. Ntawm no kuj pom tau hais tias cov tsheb loj dhau lawm kuj hais tias npav thauj tsis tau lawm thiab. Cov tsheb nej pom zom pes zaws ntawm no yog ib co tsheb uas thauj tsawb na yog, lawv ntiav cov tsheb loj thauj tsawb ntawd loj dhau lawm npav thauj tsis tau vim hnyav heev, lawv thiaj li tau nrhiav cov tsheb me no los mus thau tawm, uas yog lawv ntiav nkoj thauj na, ntiav nkoj thauj cov tsawb no tawm los mus rau lub nkoj yog, ces thaum ntawd cov me tsheb no mas tuaj txais ntawm lub nkoj tawm tuaj mus cug rau lub tsheb loj na. Vim tias zoo li no lawm ces txhua tsav txhua yam nyuaj tag nrho yog. Uas nej pom cov me nyuam tsheb los zom pes zaws no yog los mus thauj tsawb nyob rau nram ntug dej, xa los mus rau cov tsheb loj nyob rau tom txoj kev tsheb loj na. No yog txoj kev tsheb me nyob rau lub zos Xaaj Hais ntawm Paj Xwam na. Nej npaj siab ib pliag no kuv coj nej mus saib rau tom kev tsheb loj vim tias muaj tsheb sib nraus sib tsoo rau tod kuj ua rau kev tas, ua rau tsheb thaiv txoj kev ib tom ntxiv ntawm tus choj dam lawm thiab mas vim tias tsheb mas coob tiag tiag yog, ua rau tsheb daig coob kawg nkaus. Pom tau hais tias ib lub tsheb tab tom los nyas av rau ntawm no na yom, dhau ntoo hnyav dhau, tsheb no los av rau ntawm no thiab txaus ntshai kawg nkaus, kev puas tsuaj ntau kawg nkaus yom. Kwv tij Hmoob. Tam sim no cov nkoj no, cov tsheb no yom kuj yog ib co tsheb uas thauj cov tsheb thauj kev tsheb fais uas tuaj mus ua txoj kev tsheb thauj thaj los fais teb na, tuaj Suav teb tuaj rau Nplog teb yom, txoj kev uas lawv ua cov tsheb rau lub npav thauj hla lug Nab Khoom ua ntawm tus choj dam yom, pom tau tias nyuaj kawg nkaus. Ces no kuj yog ib co tsheb uas loj kawg nkaus yom, tseem tos yuav los mus hla npav, ib co tsheb thauj hlau uas hnyav kawg nkaus yom, cov tsheb no. Ntawm no yog txoj kev tshuam ntawm Xaaj Hais na, los mus tshuam rau ntawm txoj kev tsheb lej thib 13 txoj kev tsheb loj yom. Tam sim no pom tau hais tias cov tsheb loj tsheb me daig coob kawg nkaus yom, pog tom taw choj na, taw choj Paj Xwam los mus ti nkaus txoj kev nkag los rau thaj tij, txoj kev mus Xaaj Hais no pom tau hais tias tsheb mas coob kawg nkaus yom. Tus ntxiv tom ntej tod peb mus saib ib lub tsheb loj na, nrau ib lub tsheb me thiab nrau ib lub tsheb loj pob tw, nws ua rau txoj kev no tas lawm yom, tsheb thiaj daig coob npaum li no. Li qhov nej pom ntawm no yog cov tsheb thauj khoom sab qaum teb tuaj mus yom, vim los txog no kuj pom tau tias hla tsis tau nyuaj lawm thiab lawv thiaj li muab tsheb cav thauj na. Lawv thiaj li ntiav neeg xuas tsheb cav hla yom, vim saum tus choj tseem hla tau tsheb cav, tseem hla tau tsheb cav, thiaj li xuas tsheb cav thauj cov tsheb. Peb mus puag tom, no hla rau sab tid ces muaj cov tsheb tuaj peb mus ntej mus puag tom lub tsawb tuaj, koj lub tsheb loj thauj ib tsheb hnyav hnyav ces koj tuaj txog no ces yuav daig li ntawm ib as thiv na, ib as thiv li ob as thiv mas koj thiaj hla dhau kuj pom tau tias nyuaj kawg nkaus. Tsheb daig coob npaum li no xwb nyuaj kawg nkaus. Yuav mus qhov twg los ti kawg nkaus yom. Tsheb loj tsheb me daig coob tshaj plaws na, vim tam sim no tus niam dej Paj Xwam, niam dej Paj Xwam yog Naj Xeem nws me lawm thiab cov npas thauj tod los vim nws kuj thauj tsis tau cov tsheb loj lawm, nws thiaj li thauj cov tsheb me, tsheb Hyundai, tsheb Vigo, cov tsheb sib lawm xwb yom, cov tsheb 10 log, tsheb 22 log li qhov nej pom ntawm no, thauj tsis tau lawm. Koj siab peb mus saib lub tsheb sib nraus nyob rau tom qhov no yog. Txaus ntshai thiab ua rau txoj kev no tsis tau kev mus lawm thiab mas tsheb mas daig coob tiag tiag na nyob rau hnub no. Hnub no yog vas thib 22 na, vas thib 22 lub cuaj hli ntuj lawm, cuaj hli ntuj xyoo 2018 lawm. Lawv tseem kev qhais tsis tau tau nyob rau ntawm tus choj no. Tsis paub tias xyov pes tsawg hnub pes tsawg hli ntxiv na yom. No yog ib lub tsheb uas yog thauj pum, lub tsheb Hyundai me. Lub sab tod yog lub tsheb daj loj na, los mus nrau lub tsheb me no thiab nws tseem los tswm los nrau rau lub tsheb loj loj li qhov nej pom ntawm no thiab yog. Pom tau tias tshwm sim ntau tsav ntau yam nyob rau hnub no. Pom tau tias los nrau lub tsheb pem no pob tw thiab yog kuj los nrau lub nram no thiab, ua rau lub me nram no ho poob rau qab ke lawm ces txoj kev tsis haum cov tsheb loj mus lawm, txaus tsheb cas lawm xwb. Tsheb loj tiag tiag, cov no npaj rov qab lawm xwb yom, npaj rov qab mus nkag txoj kev Xaaj Hais na, vim tias txoj kev Xaaj Hais nws muaj cov npav loj tuaj mus tos rau tod yom. Ntawm no yog tib co tsheb Suav na, tib co tsheb Suav tsheb thauj tsawb xwb yom. Tsheb Suav tsheb thauj tsawb xwb. Nws kuj tuaj nyob ntawm no tos cov tsheb thauj tsawb hla sab nrad los mus. Hla sab nrad los mus tsis tau ces lawv ntiav cov tsheb me thauj los mus rau cov no thauj yuav mus Suav teb vim lawv cov tsawb kuj daig tau ntau hnub thiab kuj tsis paub tias ntshe twb lwj los tsis tau lwj thiab yom vim yeej vim hais tias tshav ntuj kub kub lawm ces lawv cov tsawb na, lawv cov tsawb tseem ntsuab ntsuab na, lawv ntim rau hauv cov nket li qhov nej pom ntawm lub tsheb ntawm no. Cov tsheb no yog tsheb Suav yom, xa tsawb nyob rau teb chaws Laus no mus rau Suav teb na. Muaj ntau ntau yam uas yog kev puas tsuaj tshwm sim los mus rau ntawm txoj kev tsheb yom, kuj pom tau hais tias thu la kij txhua tsav yam kuj yog mus nyuaj kawg nkaus yom. Ho cov tias tsis muaj thu la kij los xuas no kuj muaj thu la kij lawm thiab. Ua tias ib co muaj thu la kij kuj nyuaj kawg nkaus, ho cov hais tias tsis muaj thu la kij los kuj muaj thu la kij, tias muaj khoom rau yus, muaj tsheb yom, muaj khoom rau yus thauj mus los lawm thiab yom. Ho cov tias thu la kij loj yuav hla teb chaws txawv teb chaws ces nyuaj kawg nkaus lawm yom. Hnub no kuv coj peb los saib li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav pom hais tias txoj kev no tseem mus tsis tau tau yog cov tsheb loj. Thaum kawg no vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab nias subscribe los yog tiv tam rau kuv thiab. Ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua lwm daim video.